Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye nde dindolo na musango bá bɛ́ na binyɔ́ ó dina lá tɛ́tɛ́ muna na mudimu sangi. Amen. Onyola jowe lasu la bonu bwa wɛ́ŋgɛ̄ di malalanga ó kalata Yoshua bepasi mwába na ewɔ́ mwembá múlóndɛ́ mwánɛ́ na milalu. Ndé ná di maláŋgá mɔ́, esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ a Ahabi na pɔí ndé ó nyɔ́tɛlɛ wǎ ná mwěŋgé mwá tɛ́tɛ́ Lɔ́ti na samɛ. Ahabi na pɔí ndé nyɔ́tɛlɛ wá ná, di maɓɔ́pɔ́ njemba wá, na ó wúpɔ́ ndé na Yehóva lolóɓa, ɓeɓoló ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓé mbóŋ, ndémbá na sima ɓwá wá isɔ́n ka makɔ́ mám na pɔ́í juwɛlɛ wáŋgé yá loŋgɛ́, na maɓoleyánɛ́ ndé na saŋgwá loŋgɛ́, so nyɔ́tɛlɛ mba esóka. Ne mutudu na bipenyola loba nde wa weto botobo nyola nika nde na sibisɛnɔ nyolo opɔpɔsɔ wa dikɔm ndemba na sima bwa wa isɔ ka makɔ mám na pɔi juwɛlɛ wáŋgé yá loŋgɛ́, na maɓoleyánɛ́ ndé na saŋgwá loŋgɛ́, so nyɔ́tɛlɛ mba esóka. E nyɔ́tɛlɛ mba esóka. Esoka mbálɛ e yaláŋgɔ nyɔ́tɛlɛ bisɔ́ mɔ́ ó dína láŋga na ɓetélédi dí malanɔ́ ónɔ́mɔ ó dína lá Krísto Yésu. Amen. Yoshua bepasi mwába na ewɔ́. Yosua bepasi mwába na ewɔ́ mwembá mwánɛ́ na milalu ótên e tila ɓɛná. Níka sɔ́ ndé Yehóva á ɓolínɔ̄ Israɛl ekombo yɛ́sɛ̄, ye na á kánɔ̄ sɔŋgɔ ó ɓola ɓo na sáŋgó ɓábu, na ɓaɓɔ́ ɓá saŋgwá mɔ́ ɓá já ótên. Amen. Ɓándoló ó Yesu mú mwembá mú mawútísɛ́ ndé lɔndɔ lá ɓwaɓá-ɓwaɓá. Ɓɛɓɛ na múlɔmbi mwá mbú mwá lɔndɔ. Níka e ndé mwánɛ́ mwá mbú mwembá na Móse ndé na lambo tɔ ka mwáɓá mwá mbú na mítánu ó ɓosadi ɓwɛ́sɛ̄ na Yóshua. Ɓona tɛ́tɛ́ na ɓona yeyɛ, papá lóɓa a wɛdí ó lóndɛ njé ná á kakânɔ́. Ndé á kakânɔ́ ndé moto á kwále ná ɓotea na Ur sáŋgó á Abraham. Nde a wɛdí lóndɛ mɔ́ toŋgwea na miládi má Yakob, mɔ́ Yakob nyé ná nú timbí ɓɛ́nɛ̄ ɗóm lá ɓomí na ɓá ɓaá ɓadímína. Ɓona tɛ́tɛ́ ní ŋkanya a léɛ́ ndé bisɔ́ ná dikakí lá Yehóva dí sí makɔ́. Dí ɓɛ̂n pɛ́ jándá lá ɓelóndédí nyɔŋɔ tɛ́ mbúsá ninɛ. Nde lambo diwɔ́ lê dí yɔkí kɔ́kɛɛ́ póndá ɓelóndédí ɓá dikakí dí lambo lá e ndé ɓɔɓɔ lásū tɔ pánda lásū na Yehóva. Papá lóɓa mɔ́mɛ́nɛ́ á ɓole bisɔ́ epólo ó ɓɛ́ jémea ndé jémea nátɛna ó sú eɓánjá lóɓa léná dí māɓoleanɔ́ lá e ndé lóɓa lá eyala a tɔpí tɛ́ a tɔpí tɛ́ a malóndɛ́ pɛ́ eyala áō. Akakan tɛ́ a maɓolá pɛ́ njéná á kakan nɔ́. O dina la Yesu Kristo. Amen. Na maɓolá wa masôma Nyambe wekɛ. O nyóla nin mbadi. O londisɛnɔ́ dikaki lɔ́ŋgɔ́. O nyóla mbota Israël. O busanɔ́. O Egipto ómbúsá ŋkomá má tɔ bewea ɓé nɛy ɓámbu. Léyɛ́ bisɔ́ ná o tɔpi tɛ́ o malóndɛ. Nde wóŋgwanɛ ndé bisɔ́ tetɛ́ ó tiŋgamɛ nátɛɛ na ósû. Ó ɗaŋgwa na jémea. O sésɛlɛ́ tǒmtǒm ná dí ɓɔɓe. Dí yáɓɛ́ leŋgɛ ónyólá sú nyá bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na ónyólá mbota ní mawɛ́ ómbúsá sú dikakélá bonam ó séɓédinɔ́ bisɔ. Maɓákɛ́ diá lɔ́ŋgɔ́ mikúsa na ɓána ɓá nyué a ɓéá ɓaɓɔ́ dîn jémea. O diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó tetɛ́ mambóa másū. Ɓolá bisɔ́ dîn jémea. Ó diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó mwembá mɔ́ŋgɔ. Mwɛ na jǐta lá ŋgedi mú timbí ndé yɔ́ má ɓosámbo ó wɛ́ní dipitá na jémea ɓá ɓɔ́mbinɔ́ wásé timbínɔ́ nɔŋgɔ epólá ɓosó. Sámbísɛ́ e na máŋgɔ ó súɛlɛ mulɔ́ŋ mɔ́ŋgɔ ó dína lá tetɛ́ múna na m̀ndǐmsaŋgi. Amen. Yehova lóba mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ ɓôn bunyá wú nyóla nyu ó ɓelóndí dí ɓá makakí máō ó Kristo Yesu. Amen.